Napi base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatsa fi amrina hadza laisa minna fahuwa raddun." Atau "Man amila amalan laisa min amri dinina fahuwa raddun." Sai-sai miaq sopoq pegawean saq baru-baru sin piaq-piaq isiq nie, saq baru-baru dan melanggar Al-Quran dan hadis, itu namanya bukan termasuk golonganku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miaqan baru-baru laguq tidak datang dari Al-Quran alias melanggar Al-Quran dan hadis. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه العزيز الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين. أما بعد. Yang tiang muliakan, sama-sama kita hormati para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, para pelingsir, tokoh agama, tokoh adat, para sesepuh yang insya Allah dengan keberkahan beliau-beliau tiang pelinggih akan mendapatkan keberkahan dunia dan akhirat. Yang sama-sama kita hormati Bapak Wakil Bupati Kabupaten Lombok Tengah ataupun pejabat yang mewakili, Bapak Camat Kopang yang tiang hormati, sama-sama kita muliakan, Mami Kepala Desa Semparu, Mami-mami Kadus, RT dan RW yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah. Aparatur pemerintah yang hadir pada kesempatan ini yang tiang muliakan, para pangeran, para bangsawan, mami-mami haji, nini-nini haji, ibu-ibu hajah, para jemaah laki bini, tuaq sai, inaq amaq, mami nini, seiman, seperjuangan, seakidah, seagama yang tiang muliakan. Ampure agung sinampure, tiang tidak bisa sebutkan satu persatu para sesepuh, para pejabat yang hadir pada kesempatan ini, panitia penyelenggara Hari Besar Islam Nuzulul Quran dan panitia masjid yang tiang muliakan. Insya Allah, sekabeh tiang pelinggih saq hadir, Seluruh tiang pelinggih saq hadir yang mengikuti acara niki, insyaallah selapuqan yaq tame tipaq dalem surge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ucap kalimat petutur suare tiang pelinggih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah, lantaran Allah, bersama izin Allah, tiang pelinggih bisa mengikuti acara perayaan Nuzulul Quran. Alhamdulillahirabbil. Niki teparan tanduk tande dengan saq cinte leq Al-Quran. Entan tiang pelinggih saq hadir, niki tanduk entan tiang pelinggih berimam kepada Al-Quranul Karim. Alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelinggih, silaturahim tiang pelinggih, berkumpulnya tiang pelinggih, kompaknya tiang pelinggih, kehadiran tiang pelinggih, hadir ngaji tiang pelinggih niki dicatat sebagai amal ibadah tiang pelinggih tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, selawat serta salam kepada Baginda Agung, Baginda Suci, Baginda Mulia, Baginda Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teutus leq seluruh alam, melainkan pembawa rahmat, melainkan pembawa keselamatan, melainkan pembawa pengadem-adem, penentrem seluruh alam, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahagie tiang pelinggih saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki maraq basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, puji beliau dengan sebutan Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nenten teutus Nabi Muhammad melainkan pembawa rahmat. Dait entan teagungang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan bersolawatnya Allah. Malaikat-malaikat bersolawat, Allah pun juga bersolawat tipaq Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba serminang, perhatian. Sampun tebedenger bahwe Allah niki sampun saq tekene gaweq haji? Sampun tebedenger Allah gaweq haji? Sampun atau ndeq? Sampun tebedenger Allah seno nyugulang jakat? Sampun tebedenger Allah seno gaweq puase? Lamun Allah ngucap selawat, sampun? Lamun selawat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngucap atau ndeq? Itulah salah satu kelebihan daripada Nabi besar Nabi Muhammad. Sampai-sampai Allah milu berselawat kepada Nabi besar Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat milu selapuqan ngiring baca selawat kepada Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala ia ninggal dunia, dateng malaikat Jibril kance malaikat maut, Ndeqn pade semel bejulu. Ndeqn semel bejulu. Malaikat Jibril kance malaikat maut. Laguq tewikanan siq Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, malaikat Jibril, aneh tame. Eh, malaikat maut, aneh teh berapet, berapet. Marek, marek. Ampure niki ya Rasulullah. Lamun pelinggih kayun yaq tejemput mangkin alias ninggal dunie, silaq. Lamun pelinggih lemaqan masih, silaq. Tergantung pelinggih. Napi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaq gaweq tugas. Gaweq tugas. Laguq yaq kebegetuan juluq. Tipaq malaikat Jibril, "Ape mauq tiang lamun tiang ninggal dunie? Ape hadiah? Napi jari upah lamun tiang ninggal dunie?" Tejawab siq malaikat Jibril, "Silaq ngiring. Pelinggih melebet tipaq seluruh sorge embe pun juaq soq taoq pelinggih kayun, silaq tame bae embe jaq sorge siq mele kayun." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa-biasa saja. Malik beketuan, "Berembe nasib umat tiang? Berembe nasib, napi hadiah umat tiang, umat Islam?" Napi isiq tejawab siq malaikat Jibril, "Oh, nggih. Seluruh umat pelinggih yaq tame tipaq dalem sorge. Ndeq naraq umat saq lainan yaq tame tipaq dalem sorge, lamun ndeqman umat pelinggih bejulu tame sorge." Nabi Muhammad langsung seneng, bahagie baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, tatkale yaq ninggal dunie doang, sai sin pikiran, tiang pelinggih saq jari umat. Alhamdulillahirabbil. Makal sepitu, rugi tiang pelinggih lamun ndeq ngucap selawat. Sejelo doang ndeq ngucap selawat, rugi tiang pelinggih. Allah doang ngucap selawat, malaikat doang ngucap selawat, terus ite saq jari umat ndeq mele ngucap selawat, santer sombong jari umat manusie. Betul atau betul? Sombong jari umat manusie lamun abot, lamun ndeq mele ngucap selawat. Maka oleh sebab itu, silaq ngiring ucap selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pade telu kali dengan ucapan, "Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase tipaq tiang pelinggih. Nabi base, "Saya'ti zaman la yabqal Islam illa ismuhu." Lemaq yaq dateng sopoq mase, sopoq waktu, sopoq jaman, yaq dateng jaman seno, waktu seno. Saq embe eleq waktu seno umat Islam rame gati. Lueq umat Islam. Sekewale aran doang jari Islam. Saq saling jagur, Islam pade Islam. Betul atau betul? Saq ndeq girang saling sapa, ite-ite gale ente ne. Subhanallah. Masjid kenyeke terehap, lueq saq moye-moye. Sin moye-moye masjid. Padahal masjid niki adalah masjid tiang pelinggih. Sai pun juaq nyumbang eleq masjid, bangun masjid, ie lemaq sin besampat eleq jelo kiamat. "Man bana masjidan banallahu baitan fil jannah." Sai pun juaq saq girang nyumbang piaq masjid, ataupun sai pun juaq saq piaq masjid eleq dunie, lemaq yaq tepiaqan bale isiq Allah to akhirat. Kayun de bale leq akhirat? Melen de bedoe bale leq akhirat? Silaq ngiring. Kereng-kereng, araq bati 1 jute, beramal 100. Araq bati 5 jute, beramal 500. Sugih, wah, sugih-sugih, laguq dendeq lupaq, pulung amal untuk akhirat. Araq bati 10 jute, lepas 1 jute. Ndeq nulaq tiang pelinggih tu umum-umumang. Eh, para jamaah, silaq beramal. Ndeq nulaq. Tiang pelinggih harus sadar bahwa akhirat pasti ada. Sugih, silaq sugih. Bale, silaq piaq bale semegah-megah bale. Laguq iling-iling, bale terakhir ukuran semeter kali 80 alias kubur. Betul? Bayangkan. Mobil, silaq bedoe mobil semewah-mewah. Mobil macem-macem silaq. Ndaraq balaq tiang pelinggih. Laguq iling, iling. Mobil terakhir korong batang. Betul atau betul? Buq napi yaq tandelang? Mobil enu tandelang, den bau. Pintil doang den bau tame. Apalagi ban, den bau tame tipaq dalem kubur. Buq terus napi yaq tandelang? Hasil oleh mobil niki saq tandelang. Mauq te ngojek, tamaq 100, tamaq 50. Bedoe ente mobil, beli mobil, nyetor pajak, berarti nyetor tipaq masjid. Pedasen? Ye, dan tiang pelinggih. Pegang dunia sekuat mungkin. Taruh dunia sekuat mungkin leq imen tiang pelinggih, adeq girang beramal, adeq girang betulung, adeq girang bedemak, girang belepas. Pedasen? Dan akhirat dendeq lupaq eleq dalem ate. Sengaq kembe tiang pelinggih wajib yaq teninggal dunie. Coba, sai saq ndeq ninggal dunie, tiang angkat tangan. Araq ndeq yaq bedait kance malaikat Mungkar kance Nakir, angkat ime. Dakaq meno. Dakaq meno. Mangkin jaman lebaran, kareng seberaq lebaran. Beli tangkong. Lueq-lueq beli tangkong. Solah-solah wah beli tangkong. Laguq dendeq lupaq, tangkong terakhir bokos. Betul atau betul? Pire lembar? Telu lembar. Pire ajine? Paling mahal atau paling murah? Paling murah. Inget, wajib bedait. Berembe entan terus, iling-iling. Beli tangkong aji 200, dendeq lupaq. Koloq leq masjid 25.000. Beli tangkong 500, koloq leq masjid 100.000. Pedasen? Meno entan tiang pelinggih, jari berkah selapuqan niki. Lamun de kayun, niki saq solah. Lamun tecuek leq masjid, tecuekang te lemaq siq Neneq. Subhanallah. Buq balin de ndeq naraq. Nyasar arwah, nyasar nyawen tiang pelinggih leq akhirat, den taun leq duleq, kembe ndaraq balin. Maka oleh sebab itu, mamiq niniq, para pangeran yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung bulan Ramadan, silaq ngiring, perbanyaklah sodakoh jariah. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana akhiri lailatin min Ramadan, Bakatis sama wal ardu wal malaikatu. Lamun leq akhir bulan Ramadan, lamun leq dateng terakhir bulan Ramadan, nangis, bumi nangis, langit nangis, malaikat-malaikat nangis, mamiq niniq. Musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kembe ampun nangis? Sengaq araq musibah, araq musibah saq yan terimaq isiq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ape musibah seno? Qila, "Ayyu musibatin ya Rasulullah?" Para sahabat beketuan, "Napi musibah niki ya Rasulullah? Puase sampun, terawih sampun." Wa qala alaihi salatu wassalam, tejawab isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napi base Nabi Muhammad? "Zahabu Ramadan." Ramadan yaqn lalo. Ramadan yaqn lalo. Ramadan wah abih. Ramadan yaq abih. Sengaq kembe? Leq Ramadan seno napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "As-sadaqatu mutadha'ifah." Leq dalem bulan Ramadan niki, lamun te bersedekah, ie ton berlipat ganda seluruh amal tiang pelinggih. Subhanallah, subhanallah. Coba. "As-sadaqatu maqbulatun," dait sedekah tiang pelinggih, ie ton sangat teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Al-hasanatu mutadha'afatun," mudha'afatun, searan kebaikan-kebaikan tiang pelinggih, napi pun jenis kebaikan niki, ie ton terlipat ganda, ie ampun nangis langit, ie ampun nangis bumi, ie ampun nangis malaikat. Coba bayangkan, leq akhir bulan Ramadan niki, akhir-akhir bulan Ramadan, angkaq selun-selun girang ujan. Leq akhir-akhir Ramadan mangkin niki, angkaq girang seling ujan. Betul atau betul? Nangis bumi, nangis langit, serta para malaikat. Maka oleh sebab itu, mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung tiang pelinggih masih tepercaya irup isiq Allah, mumpung tiang pelinggih teican sehat isiq Allah, mumpung tiang pelinggih masih teican tao boyaq kepeng, lamun tewah ndeq tao boyaq kepeng, ndeq tao entan te beramal. Lamun tewah sakit, ndeq te tao entan te beramal. Lamun tewah mate ninggal dunie, ndeq te tao entan te beramal. Mumpung musim bulan Ramadan, silaq ngiring. Banyak-banyaklah bersedekah, terutama piaqang diriq bale leq akhirat dengan cara menyumbang beramal leq masjid tiang pelinggih niki. Pedas, eh? Pedas, eh? Ha. Sai gawe solah, ie mauq. Ndeqne gawe solah uli ndaraq mauq. Sai saq moye-moye, moye-moye doang mauq. Sai saq begawean jaq uli, ie mauq. Betul atau betul? Dendeq jari dengan saq mele ketame surge, mele ketame surge, laguq ndeq nuah lampaq, tipaq langan, tipaq surge. Mele ketame surge, laguq ndeq mele gawe pegawean surge. Mele kebesuh, mele kebesuh, ndeq mele besuap. Iniq besuh. Mele kebesuh, demak-demak doang nasi eno. Mele kebesuh, laguq ndeq mele besuap. Ndeq iniq bae besuh. Betul atau betul? Ngengat-ngengat jari, bedemak-bedemak doang jari. Ape mauq? Uli bedemak-bedemak. Ape mauq? Begoah-begoah. Ndeqn besuh, ndeqn besuh. Kembeq? Sengaq ndeqn kelor. Betul? Ha, mumpung niki, mumpung. Belum tentu tiang pelinggih semene kelueq tiang pelinggih eleq bulan Ramadan saq mangkin, belum tentu tedait bulan Ramadan lemaq saq yaq dateng. Betul? Ha, silaq ngiring mamiq niniq, mumpung tiang pelinggih teican rezeki, teican sehat, teican irup, teican masih tao boyaq kepeng rezeki, silaq ngiring bantu dan terus bangun masjid dan terus beramal hasanah yang manapun jua, silahkan dipake eleq bulan Ramadan. Pedas nggih? Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, selanjut malik napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati zamanun la yabqal Qur'an illa rasmuhu." Saq kedue, lemaq eleq mase, eleq waktu niki lueq Al-Qur'an. Penoq Al-Qur'an. Leq bale araq Al-Qur'an, eleq musholla araq Al-Qur'an, eleq masjid araq Al-Qur'an. Betul atau betul? Laguq sekewale Al-Qur'an tulisan doang araq, jarang saq betul-betul jauq gaweq, jarang saq betul-betul jauq gaweq saq aran isi Al-Qur'an. Contoh, contoh. Mangkin niki tiang pelinggih kenyeken tekembe? Kenyeken tekembe jane? Kenyeken tekembe? Ngaji. Ngaji niki mbe leman dateng perintahan? Allah kance Rasul. Betul atau betul? Nah. Mangkin niki tiang pelinggih kenyeken te ngaji. Sai suruq te ngaji? Allah dan Rasulullah. Laguq araq dengan bebalaq ngaji. Araq dengan bebalaq ngaji mangkin. Ape alasan bebalaq ngaji? Hei, dendeq ngaraqang acare nuzul Quran. Nuzul Quran adalah bid'ah. Betul atau betul? Astagfirullahal. Ape jaq aran acare nuzul Quran? Dengan bekembean jaq nu? Dengan besiaq nu? Dengan besiaq atau dengan ngaji? Dengan ngarang acara nuzul Quran, dengan dengar Al-Quran atau dengan saling sumpah? Mikir solah-solah. Adil-adil dan mikir. Tetu napa ndeq nuzul Quran seni seset? Tetu apa ndeq nuzul Quran seni ndeq nuah tegaweq siq Nabi Muhammad? Tetu apa ndeq melanggar Al-Quran kance hadis? Tetu napa ndeq? Boyaq, coba mangkin boyaq. Dendeq paham-paham nurut-nurutang. Kah? Lamun tegirang nurut-nurutang, ngoneq-ngoneq, gedek milu, gedek nurut-nurutang. Lueq dengan gedek nurut-nurutang endah. Aku jaq ndeq kedemen leq dengan saq anu. Kembeq, ndeq kedemen uwah. Angkaq kembeq, ndeq kedemen. Angkaq ape alasan saq jelas-jelas? Ndeq muah, wah ngendeng nasi ndeq tebeng atau berembe. Wah berutang ndeq tebeng atau berembe. Atau wah berutang ndeq muah nyaur atau berembe. Atau wah ngendeng tumpangan laguq ndeq tesapaq atau berembe. Ndeq kedemen uwah. Ujung, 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 boyaq-boyaq, ketuan-ketuan. Ternyate batur ndeq bedemen leq nie, milu nie ndeq demen. Lueq niki leq to timuq. Lamun leq te jaq ndeq araq leq te. Araq. Pade doang jari. Ndeq serius niki. Mangan bekelor bareng ndeq nuah. Sekeq pegawean ndeq nuah. Sekeq perusahaan ndeq nuah. Besaingan bisnis ndeq nuah. Bareng bale ndeq nuah. Laguq ini ndeq bedemenan. Ketuan telusur-telusuri ternyate batur ndeq bedemenan. Rugi jari umat manusie. Betul atau betul? Ha? Termasuk paham seno dendeq nurut-nurutang. Rengah ini nane. Dendeq rengah tiang laguq Al-Quran seno turut. Ie aran nuzul Quran. Contoh. Acara nuzul Quran niki tiang pelinggih teundang apa ndeq? Teundang apa ndeq? Tepesilaq apa ndeq? Wah saq teundang, bu terus kumpul teleq ete. Kumpul seni namanya silaturahim. Silaturahim. Napi basen Allah, napi basen Nabi Muhammad? Sai-sai saq girang silaturahim, maka umurnya dipanjangkan oleh Allah. Silaturahim niki tesuruq siq Nabi Muhammad atau tebalaq siq Nabi Muhammad? Betul, betul atau betul? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu. Sai-sai paran din beriman tipaq Allah. Sai-sai paran din beriman leq akhirat. Dong silaq sambung silaturahim. Betul? Ini namanya silaturahim. Lamun ndeq naraq acara nuzul Quran, tiang masih ndeq kebedait kance pelinggih. Betul atau betul? Nuzul Quran, tiang bedait kance pelinggih. Betul? Nah. Berarti sai suruq silaturahim? Allah dan Rasulullah. Sekian. Saq kedue, acara pertama, pembukaan. Mari kita buka acara kita dengan sama-sama melafazkan al-basmalah. Milu selapuqan baca bismillahirrahmanir. Lamun te ngucap bismillah, bid'ah atau ndeq? Jawab. Mbe dengan bid'ah? Bengaq gica. Astagfirullahaladzim. Segera dengan baca bismillah bareng-bareng bu bid'ah. Segera dengan baca bismillah bareng-bareng tuh sesat. Ndeq nuh ngucap bismillah Nabi Muhammad meno laeq. Lamun ndeq naraq leman neneq kance Nabi Muhammad dong mbe ulin dateng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ya serius niki. Terus napi bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta au ajzam au abtar. Sai pun juaq sopoq manusie, lamun ie gaweq sopoq pegawean, lebih-lebih pegawean seno pegawean solah, ndeqne awali isiq kalimat bismillahirrahmanirrahim, kurang berkah dan itu terputus keberkahannya. Pedasan. Gerah dengan ngucap bismillah bu sesat. Nih, bila man ngaji tie. Selanjutnya, acara yang berikutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang disampaikan oleh, oh, ni juara malik saq nyampeang anu. Ya keketuan mangkin, lamun dengan baca Al-Quran, sesat atau bid'ah? Eh, neneq kaji, neneq kaji Allah Ta'ala. Segera dengan baca Al-Quran sesat, segera dengan baca Al-Quran bid'ah. Mbe leman ngaji tie. Terus, lamun dengan denger baca Al-Quran, dosa atau pahala? Sai suruq denger baca Al-Quran, neneq atau iblis? Neneq suruq denger baca Al-Quran. Neneq suruq baca Al-Quran, neneq suruq denger baca Al-Quran. Itulah makanya semua acara nuzul Quran ini berdasarkan perintah dari Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pedasan. Main-main doang. Acara selanjutnya sambutan. Sambutan siq mamiq kepala desa. Napi bahasa Nabi Muhammad, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Sai pun juaq saq paham kondisi keadaan sopoq gubuk, maka manusia seno yan solah eleq gubuk seno, lamun paham napi ruen kondisi gubuk seno, yang pun perlu laporan isiq kepala desa. Pedasan. Malik terakhir saq mangkin niki kenyeke ngaji. Mbe lengan pengajian, sai suruq te ngaji, neneq dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir bareh napi, itu doa. Tebalaq temene bedoa siq neneq. Bid'ah bedoa. Sesat bedoa seno. Sekewale acara maraq mene laeq, ye ndeq naraq. Pedasan laguq isin acara seni adalah berdasarkan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatsa fi amrina hadza laisa minna fahuwa raddun." Atau "Man amila amalan laisa min amri dinina fahuwa raddun." Sai-sai miaq sopoq pegawean saq baru-baru sin piaq-piaq isiq nie, saq baru-baru dan melanggar Al-Quran dan hadis, itu namanya bukan termasuk golonganku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miaqan baru-baru laguq tidak datang dari Al-Quran alias melanggar Al-Quran dan hadis. Contoh, lamun dengan ente jelo ape taoqn bejumat? Jelo Jumat. Engkah jelo Kemis. Silaq te bekemis julu. Pire rekaat? Due rekaat. Sembahyang bagus, laguq bekemis senu ye taoqn salaq, ye taoqn melanggar Al-Quran kance hadis. Pedasan. Dong meno, ye kenen hadis senu, laguq ni dengan nuzul Quran leq jauh. Dengan ngaji leq jauh. Pedasan. No. Terus lamun leq te, lamun haji, mbe lain, Mekah atau Bima? Ndeq lalo haji jok Bima. Mekah leq dengan haji. Teh, jok lalo jok Mekah. Bau tengah haji jok to Bima, bae no kejaoq Mekah. Ndaraq kepeng siq tebayah corona mangkin. Silaq masih juaq jaq to leq Bima araq neneq to bait laiq haji teh. Haji solah haji. Laguq hajinya harus ke Mekah, tapi dia ke Bima. Ini namanya mengada-ngada, melakukan perintah Allah dan melanggar perintah Allah, melanggar Al-Quran dan hadis. Pedasan. Lamun ene ape telanggar ene? Ndaraq. Dengan nyumpaq ndeq araq, dengan ngomeh-ngomeh ndeq araq, dengan saling fitnah ndeq araq, dan semuanya ini berdasarkan datang dari Al-Quran dan hadis. Laguq side pade jauq hadis-hadis enu dengan maulid sin jauq. Hadis enu sin jauq-jauq. Oh, ndeq naraq zaman Nabi leq. Dengan beselawat Badar, selawat saq ndeq datang leman Nabi, bid'ah unin teparan. Main-main doang. Lamun ndeq de mele maulid, dendeq maulid. Teduq entah, dendeq nyele-nyele. Urusan surge, urusan nerake, lemaq to, toq saling tanggaq. Sai saq leq nerake, sai leq surge. Betul atau betul? Ndaraq bae dengan mele tame nerake. Dengan Hindu doang de mele tame nerake, apalagi nite jari Islam. Coba katuan dengan Hindu nane. "Eh, Hindu, angkaq ndeq tame Islam. Side Islam, angkaq ndeq tame Hindu." Iye, wah, nite ketuan yakin, wah, anu. Aro, dengan Hindu ape den solah? Bariu ape nite kene terus? Aro, dengan Islam den solah. Ape nuni? Keyakinan masalahnya. Betul atau betul? Ape dengan Hindu patung sin sembah? Bareh tekene dengan Islam alih. Ape dengan Islam batu sin sembah? Uni. Ane momo te. Side mbe andang sembahyang selame ni? Mbe andang sembahyang? Ape leq bat anun? Ka'bah. Ka'bah. Ka'bah nu batu atau neneq? Jawab lobo-lobo, Ustaz. Ka'bah nu batu atau neneq? Selame ni sembah batu atau sembah neneq? Berarti pire kulit kiblat? Sekeq atau due? Sekeq. Sekeq kiblat. Berarti selame ni batu doang sin sembah. Ye penempat kulit kiblat. Araq teparan kiblat awak. Mbe andang awak? To, no batu leq Ka'bah nu. Lamun ndeq andang batu leq Ka'bah, alias Ka'bah nu batal. Pedasan. Saq kedue, kiblat ate. Mbe andang ate sembahyang? Kah andang Ka'bah? Mbe andang? Allah. Sembahyang karena Ka'bah atau sembahyang karena Allah? Harus karena Allah. Mbe taoq karena Allah? Leq awak atau leq ate? Kedong meno. Mun Dermaji peken Semparu, Kopang Mantang peken Jelojo, pacu-pacu siq beguru ngaji, aden kena andang saq jelo saq sopoq. Betul? Awak mbe kaq kiblaten? Kaq? Lamun ate mbe kiblaten? Kedong meno. Pire kiblat jari den? Iyo, takut. Lamun nyawe mbe kiblaten? Araq nyawe pe ndeq? Araq nyawe pe ndeq? Awak andang Ka'bah. Lamun ate? Allah. Lamun nyawe? Aneh mele tamaq surge. Bu apaq te tamaq surge meno? Lamun telalo jok Bandara Internasional Lombok, sugul lengan masjid, bekiri, bare perempatan, bekanan, tembus Dermaji, tembus Praya, tembus bandara. Bau napa ndeq? Bisa apa enggak? Sugul lengan masjid, bekanan, tembus Bodak, tipaq montong trep, bekiri, tembus tipaq Praya, tipaq bandara, bau apa ndeq? Seranah ngomeh-ngomeh, dendeq lengan Semparu, dendeq lengan Bodak, dendeq lengan Dermaji. Lampaq bait tu. Bareh tu tok bedait leq bandara. Betul? Sai saq aru nyampe, aru nyampe. Sai saq ndeq nyampe, uli tabrakan, mate terus. Urusan surge lemaq tu urusan Allah. Tugas tiang pelinggih ibadah kepada Allah dan minta masuk ke dalam surga. Pedasan. Nah, jadi sekarang bagi yang tidak mau Isra Mi'raj, tidak usah Isra Mi'raj, diam, tidak usah menyalahkan, nikmati saja. Yang mengadakan Isra Mi'raj, terus jalan dan tidak usah mencela, jalan saja, nikmati akidah Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Pedasan. Demen. Lanjut ini. Lanjut ini. Inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, terus, itulah yang dinamakan la yabqal Qur'an illa rasmuhu. Yaqn dateng mase senu, ye ton lueq Al-Qur'an laguq sekewale tulisan doang. Coba bayangkan, Al-Qur'an ye alat tiang pelinggih saling gejuh. Al-Qur'an ye alat tiang pelinggih tekadu besiaq. Betul atau betul? Ngapal Al-Qur'an, paham dalil, ye laguq kadu saling salaqang. Subhanallah, iling-iling, Al-Qur'an kita hafal, Al-Qur'an kita pelajari, hadis kita dalemi, Al-Qur'an hadis kita pelajari. Untuk apa? Adeq solah sayan meningket pacu pasu tiang pelinggih. Aden pacu pasu tiang pelinggih meningkat, ketakwaan meningkat, pacu takut kepada Allah, sayan takut. Ye maksud belajar Al-Qur'an dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Masalah beda paham niki itu sudah saling hargai saja. Coba bayangkan, Al-Qur'an saq 30 juz. Araq teparan tafsir Jalalain, tafsir Al-Qur'an. Araq teparan tafsir Ibnu Katsir, tafsir Al-Qur'an. Angkaq ne lueq laloq tafsir. Bare araq malik tafsir Al-Baghawi, tafsir Al-Qur'an, tafsir Al-Baghawi, araq tafsir Al-Qur'an, tafsir Ibu, apa anu? Tafsir Al-Qusyairiyah, macem aran tafsir niki, tafsir Al-Qur'an, kembeqen niki tafsir-tafsir niki menjelaskan tentang isi Al-Qur'an. Bareh saq belajar Ibnu Katsir, dendeq salaqang saq belajar Imam Baghawi, saq paham leq tafsir Imam Baghawi, dendeq salaqang saq belajar tafsir Imam Qusyairiyah. Pedasan, saling hargai saja. Contoh, Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Basen Allah di dalam Al-Qur'an seni. Tafsir-tafsir saq lainan napi basen? Neneq saq paling naoq ape maksud alif lam mim. Allahu a'lam bissawab. Allah saq paling maha tahu, Allah yang paling maha mengetahui. Ye basen tafsir saq lain-lainan niki. Araq tafsir saq lainan kene mene. Alif, ye isyarat aran Allah. Sehingga Al-Quran sumbernya adalah Allah. Lam adalah Jibril, sehingga Jibril adalah saq mentun Al-Quran. Mim adalah Muhammad, sehingga Jibril mentun Al-Quran tipaq Nabi Muhammad. Ye basen tafsir saq lainan, buq dendeq ngomeh-ngomeh, "Oh, sesat dia, sesat dia." Noaq-noaq doang. Makanya banyak-banyak belajar ilmu Al-Quran dan ilmu hadis, pelajari tafsir-tafsir dan pendapat-pendapat yang lain. Pedasen. Nah. Inaq amaq, mamiq niniq, tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir. Saq terakhir niki. Wah, sejam wah ni. Sejam kurang 10. Bah, sejam kurang 10. Al-Quran saq pertame kali entun, mbe toq nentun? Leq Semparo atau leq Mekah? Mbe toq posisine leq Mekah? Leq bale atau leq gunung? Leq gunung. Gunung saq bedoe gue atau gunung saq bedoe gue? Gue ape aran? Gua Hira. Ape ayat saq entun waktu niki? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Pedasen? Iqra. Ape kene iqra? Bace. Iqra. Ape kene iqra? Pahamilah. Iqra. Taoq-taoq kentan. Iqra, ketahuilah. Iqra, pahamilah. Iqra, pelajarilah. Iqra, pahamilah. Iqra, kenalilah. Ape saq kenal? Ape saq perlu tetaoq? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Aran Neneq pelinggih saq miaq sopoq piaqan. Sai saq perlu tepahami? Aran Allah saq miaq sopoq piaqan. Sai aran Allah nun? Sai aran Allah no? Allah, wah. Sai aran Allah? Sai aran Allah? Allah no. Allah, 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 Allah. Alhamdulillahirabbil. Keren aran nggih? Keren aran Allah nggih? Keren ape ndeq? Keren. Allah aran. Keren aran. Lanjut ini. Nginem anu aja. Sai aran Neneq tiang pelinggih? Allah nu base Arab atau base Semparu? Lamun base Semparu, neneq. Neneq, mun papuq base Indonesia nu. Allah, Allahu, Allahu, Allah base Arab. Lamun neneq, neneq base Semparu, base Lombok. Betul atau betul? Mbe toq bede neneq kance Allah? Paden. Lamun tebejikir kene neneq, neneq, solah ape ndeq? Lamun tekene Allah, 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 solah ape ndeq? Pade neneq ate kance Allah kance ndeq? Lomo-lomo wonten ngaji. Bisa biase, biase bae. Lamun tekene Allah, Allahu, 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 Allah, solah ape ndeq? Lamun tekene neneq, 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 solah ape ndeq? Pade neneq kance Allah? Ye pade laguq ye bede. Ye bede laguq ye pade. Ye pade laguq bede. Ape ton pade uli? Neneq no Allah, Allah no Neneq, Neneq seno Allah. Ye ton pade, laguq bede, mbe ton bede, lamun tucap bede, lamun Allah, Allah, jikir jari lamun tucap. Lamun Neneq, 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 ndeq jari jikir. Betul atau betul? Ah. Lamun tepiaq jari ajimat. Neneq, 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 Neneq. Ndeq bau jari ajimat. Malah tuber tebar siq basong. Lamun tetulis ke Allah, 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 kuloang menyan, ha, menyan ape? Menyan Turki atau menyan Maghribi Sulaiman, misal. Ini tepiaq Allah, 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 piaq jari ajimat. Insya Allah jari ajimat. Ye ton bede. Pedasen. Ha. Terus tulis malik. No. Ape nine no tulisan no? Ape nine no? Ape nine? Oh. Tulisan no kan? Lamun tesembah tulisan no, sah sembahyang ape ndeq? Kembe? Sengaq tulisan. Hebat. Lamun teucap, jari zikir. Lamun tesembah aran, ndeq kanggo. Betul? Allah, itulah namanya Allah. Bagus. Terus, apaq Allah, aran Allah, ampun aran Allah, Allah nu. Apaq ne jaq aran Allah, ampun aran Allah, Allah nu. Nah, kayak ngelele. Lamun tiang, aran tiang Yahya Ibrahim. Apaq tiang aran Yahya Ibrahim, aran. Laguq apaq ke senu taq aranang Yahya Ibrahim? Rueng ke. Rueng ke nu, ye to aran ke. Aran ke senu, ye rueng. Rueng ke senu, ye aran. Contoh. Ape ne? Angkai sebut e. Berarti ape aran? Kembe ape kene gelas? Ih, sengaq ye gelas. Ape ne parane gelas? Berarti mbe toq ruen, leq aran, mbe toq aran, leq ruen. Betul atau betul? Contoh saq kedue. Ape ne? Ape aranen? Ape aran tisu? Ruen. Ye tisu pun aran tisu, ye pun aran tisu. Ape ne? Ape ne? Lamun ndeq tao jawab, jaq tiang inem bayaran. Ye rue, ye aran. Ye aran, ye rue. Lamun ingat, pasti ye aran. Pasti ye rue. Buq mangkin Allah. Ape Allah, aran Allah, ampun aran Allah, Allah nuan. Nane jaq. Ha, engkah kene rue dan embe ye. Araq Allah ape ndeq? Araq Allah ape ndeq? Embe ye. No, ip kene menu angka. Ye pun perlu ape Allah, aran Allah, sehingga ampun aran Allah. Nah. Lanjut ni. Bagus. Sejam kurang 2 menit. Jam 10, sejam kurang, ha? Ye mate, ndin wah bae mate berhubungan. Luar biasa. Semangat gati masyarakat Pelinggih niki, Miq Camat, Miq Kades lah. Hebat. Ampure. Anu, Pak Wabup, anu, Pak Wakil Bupati niki ampure. Rembe ni. Lanjut ke sekecian nggih, bareh sambutan Pak Wakil Bupati nggih. Ampure niki. Yang terakhir ketemu sama beliau pas waktu di acara pengajian Tabligh Akbar alumni Madinah niki. Niki terakhir tiang ketemu. Alhamdulillah, terima kasih sidangannya di pendopo. Tiang juga ikut di situ. Karena tiang juga alumni Madinah. Ampure. Kecil doang, Pak, waktu lumayan, din. Badak terbakar. Iya, ngaji tauhid niki. Ngaji tauhid. Sengaq sai beng tidup? Mbe leman idup? Sai beng tidup? Sai siq sembah? Sai leq tengendeng? Bu ndeq tekenal Neneq. Dong puyung peraye penujaq batu jai, tulung kembeq kebusan ting ketao lai. Iye wah nu. Aran doang siq sebut laguq ndeq ketao nembe iye. Nah, mene. Dia ndeqman cokot ya, tit lai dulu kas kedi doang. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Manusie tepiaq oleq segumpal daraq. Mbe leq tepiaq manusie? Daraq. Iye bahase leq ayat saq ni. Laguq leq ayat saq lain jaq tepiaq leman sulalah. Sulalah niki pati sari. Pati sari napi? Min tin, yaitu oleq tanaq. Leq ayat saq lain napi basen? "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Inget-inget serioq, cerminang kepade mbe ulin tepiaq manusie. Khuliqa mimma in dafiq, tepiaq leman aiq saq mencerit. Yakhruju mim bainis sulbi wat taraib, saq sugul leman dengan mame kance sugul leman dengan nine, ye saq tekene aiq mani. Pire jelo aiq mani niki leq dalem rahim ibu? 40 jelo. 40 jelo, tsumma yakunu alaqatan misla dzalik. Setelah 40 jelo berubah aiq mani niki menjadi darah. Tsumma yakunu mudghatan misla dzalik. Setelah 40 jelo, darah niki berubah malik jari daging. Wah jaq jari daging, tesempurnaang niki, wah saq sempurne, fayursalul malak, tekirimang malaikat, fayanfukhu fihi ruh, tetiupang irup. Iruplah awak manusie leq dalem tian inaq. Pedasen? Lamun leq dalem Al-Quran napi basen? Fa idza sawaituhu, tatkale sempurne awak manusie seno, wa nafakhtu fihi mir ruhi, buq kekoloqang irup kaku, ie pun irup. Sai irup? Saq irup penu, ie irup. Mbe tao irup? Leq irup penu tao irup. Begabung awak enu kance irup, milu nirup awak seno, isiq irup seno. Ie pun irup bareng-bareng. Pedas ni, mbe leman irup? Neneq. Sin tiupang irup awak manusie leq dalem tian inaqan, irup terus. Sai irup? Saq irup penu. Mbe taon irup? Leq irup penu taon irup. Bareng awak manusie saq leq dalem tian inaq nu siq irup penu, ie pun milu irup. Pedasen? Kali sekali. Fa idza sawaituhu, basen Allah. Tatkale tepiaq sempurneang awak manusie leq dalem tian inaq. Wa nafakhtu fihi mir ruhi, basen Allah. Terus tiang irupang, tiang koloqang irup, tiang tiupang irup, awak seno isiq irup, ie pun irup. Sai irup? Saq irup penu, ie irup. Ie begabung awak seno kance irup, ie pun irup, irup seno. Pedasen? Laguq irup seni, ndeq nie Neneq. Neneq seno, ndeq nie irup seni. Laguq irup seni, ie irup Neneq. Pedas ni. Endot julu. Ie mengambang-ngambang runmu ni. Nah, sai niupang irup? Neneq. Mbe lain tetipaq, mbe lain tiupang irup? Awak manusie, leq dalem tian inaq ni, leq dalem tian inaq. Mbe lain tiupang irup enu? Kanak saq araq leq dalem tian. Terus sai irup? Saq irup enu irup. Nah, begabung ni irup enu kance awak kanak leq dalem tian inaqan, ie pun irup, kanak enu irup bareng-bareng. Pedasen? Laguq irup seni, ndeq nie Neneq. Neneq seno, ndeq nie irup seni. Laguq irup seni, irup Neneq. Pedasen? Ndeq eman. Nyalaq. Nah, mene wantan. Araq empaq segare. Empaq segare. Empaq segare no mbe lain dateng? To segare. Mbe tong kocet? To segare. Mbe uleqen? To segare. Mbe taoqen? To segare. Mbe laiqen? Mbe to niru? Empaq nu ndeq nie segare. Segare nu ndeq nie empaq. Laguq empaq nu empaq segare. Ya, ya, coba lopoq ni. Empaq segare, mbe taon irup? Segare. Mbe uleq dateng? Segare. Mbe taon? Segare. Mbe laiq? Segare. Laguq empaq ne, ndeq nie segare. Segare no, ndeq nie empaq. Laguq empaq ne, empaq segare. Pedasan. Teirupang. Sai pen irup? Neneq. Mbe uleq irup? Neneq. Tetiupang irup seni enti, Pak, awak manusie leq dalem tian inaq. Irup terus. Sai irup? Sai irup eno, ye irup. Begabung ni irup eno kance awak kanak leq dalem tian inaqan, irup kanak eno isiq irup seno. Betul atau betul? Laguq irup seni, ndeq nie neneq. Neneq seni, ndeq nie irup seno. Laguq irup seni, irup neneq. Pedasan. Ayo, paham atau ndeq ni? Ade saq ndeq aku diriq neneq kene ke? Araq jelo dengan mangkin ngaji seberaq ngaji jelap jari neneq. Mbe neneq? Nikah muni ne. Kejelap jari neneq. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Pedas laguq ne. Jari nyawe saq araq leq tiang pelinggih, roh saq araq leq tiang pelinggih, ndeq nie neneq. Laguq roh seni adalah bagian dateng leman neneq. Pedasan. Ha, mbe leman dateng irup? Allah. Tetiupang irup tipaq awak manusie, irup ne awak manusie, betul atau betul? Sai irup? Sai irup eno, no irup. Bareng kance awak manusie, ye pun irup awak manusie. Ape sin irup? Irup eno sin irup. Laguq irup seni, ndeq nie neneq, neneq seno. Ndeq nie irup seni, laguq irup seni, irup neneq. Pedasan. Te tintah meno saq. Lemaq sambung piran-piran nggih. Silahkan nanti tonton di YouTube. Nanti disiarkan ulang kembali di channel Pacu Ngaji. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Nanti dia akan diulang, disiarkan ulang kembali nanti ya. Nanti pengajian ini akan ditayangkan ulang kembali di YouTube channel Beguru, nah, Pacu Ngaji. Oke, jangan lupa like, komen, subscribe. Kalau channel tiang namanya Yadaro. Yadaru Jali Merah. Nah, itu channel tiang. Kalau pelinggih bertanya di sana, tiang yang akan langsung jawab. Laguq jangan lupa like, komen, dan share. Pedas? Pedas? Hanya itu yang dapat tiang sampaikan. Lamun araq tutur kate saq hilap, saq kurang lebih niki ampure. Mohon maaf nggih. Nah, ni sekecet bejawab ni. Lamun araq ikhlas, lamun araq tutur kate saq hilap, senyempeleh, kurang lebih niki kasar-kasar basen tiang niki ampure, mohon maaf nggih. Ikhlas niki. Ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.